En tant que pasteur de Kolbsheim, de ces zadistes, vous dire quelques mots avec, selon les mots du préfet, l'angélisme teinté de charité chrétienne. Le ciel a pleuré sur Kolbsheim. Vous le savez, 750 personnes se sont couchées sur la route, réunies par la tristesse, la colère, l'impuissance, la honte et l'inquiétude. Tristesse devant le sentiment, le désastre écologique qui se déroule à quelques centaines de mètres et même quelques dizaines de mètres de nous aujourd'hui, au pied d'un château classé remarquable, derrière un cordon de gendarmes surarmés. La colère face à la violence d'État qui fait naître des pulsions de violence en chacun de nous. Ronde de gendarmes dans le village, surveillance par hélicoptère, contrôle d'identité sur les routes. Tristesse, colère, impuissance. Impuissance face au rouleau compresseur qui lance à grande vitesse un projet d'autoroute envers et contre tous les feux rouges environnementaux, avec la manipulation de l'information comme arme implacable. La honte. Honte d'appartenir à un État dans lequel le droit est bafoué, la population réduite au silence. Inquiétude. Inquiétude enfin pour l'avenir d'un pays où la force et l'argent deviennent seuls maîtres. Mais ce que j'ai envie de partager avec vous sous ce beau soleil cet après-midi, c'est qu'en tant que pasteur de Kolbsheim, j'ai aussi des raisons d'espérer. Face aux gendarmes impassibles, armés pour une guerre improbable, je peux témoigner du courage des villageois à affirmer, à leurs risques et périls, leur refus d'un projet qui participe à épuiser les ressources nécessaires à notre survie. Je peux témoigner de la solidarité qui se déploie en persévérance des militants que nous sommes, que vous êtes, pourtant profondément blessés derrière leurs yeux rougis par les gaz lacrymogènes. Et je veux témoigner enfin, et c'est ce que je vis de plus beau, de l'espoir porté par les zadistes de participer à un autre projet de société. Alors avec vous, sous ce soleil cet après-midi, je veux croire que la vie renaît déjà au cœur de cette forêt qui meurt.